hoy estoy con la perra de mi abuelo Vicky. Y en realidad, cuando bailé Deadpool, la casa no era mía, era del abuelo, la que vieron, con escaleras y todo. Es súper joven, mi abuelo. Gracias. Vicky. Amigos, suscríbanse si quieren más videos con Vicky y Armando Fajitas. Y 25.000 likes.